Rai nhpang shi yang, mahkawn kadun langai mi hpe hkawn dan mayu ai. Gai, ndai mahkawn hpe gaw anhte Wunpawng myu sha ni sha n-ga, laga myu sha ni du hkra yawng ni grai ra ai mahkawn langai mi re ai. Ndai mahkawn hpe gaw anhte a yungwi ninghkring shadang, hpau tangpaw atu hku na hkawn da ai mahkawn rai nga ai. Ngai hku na mung grai ra ai mahkawn langai mi re ai. Ndai video hta gaw hkau tangpaw atu a shingni hkrun lam hte seng di na kachyi mi jahta dan mat wa na re ai. Myit shang sha ai myu sha ni yawng ni matut na mai yu mat wa ai. Ngai gaw Tu La re ai, Maru Dang Bau sha re ai. Ndai video a yaw shada lam gaw hkau tangpaw atu a yungwi mahkawn ningnan hpe myu sha ni hte shachyen mat ya na video rai nga ai. Mahkawn a song title name gaw N Loi La Ai Lit nga ai mahkawn re ai. Ndai mahkawn hpe gaw hkau tangpaw atu hku na shi nan ka di na shi nan hkawn da ai yungwi mahkawn ningnan langai mi re ai. Ok, ndai mahkawn nnan hte seng di na rai matut tsun shi yang, hkau tangpaw atu a lai wa sai myu sha ni tsawra myit majing hte n-gun jaw la wa ai mahkawn ni hpe ngai hku na kachyi mi tsun dan mayu ai. Shawng nnan gaw ndai Tara nga mahkawn le wa i, love song hku na. Dai mahkawn de ma anhte ramma ni law malawng grai ra lai wa ai mahkawn re ai. Ngu di na, ngai hku na mu mada gaw ndai Seng Ni nga mahkawn bai pru wa i. Ndai Seng Ni nga mahkawn hpe ka shalat da ai mahkawn ka sara gaw Sut Ring Awng nga re i. Grai pyaw hkra ka shalat da re ai, grai ma awng dang ai mahkawn re ai. Kahtap na bai shachyen ya na nga yang gaw, anhte mungdan kata na nawku hpung, mungdan shinggan de na nawku hpung poi lamang hkan e mung grai na jai lang ai, ka hkrang de hkrak rai di na mahkawn rai nga ai, ma hpe hkum kayat nga dai mahkawn re ai. Dai mahkawn hpe gaw hkau tangpaw atu a awa nan ka shalat da ai mahkawn rai nga ai. Ngu di na, hkau tangpaw atu a awa lam hpe ma kachyi mi jahta dan mayu ai. Anhte ni lai wa sai shaning law law shaloi madat lai wa sai i, dum gaw she dum law nga, yungwi ninghkring kaba, sara Aba Di bai hkawn da ai, ndai mahkawn re ai. Dai hku nga yang gaw, hkau tangpaw atu gaw yungwi mahkawn hte seng di na, shi na awa kaw na chyeju hkam la da ngu ngai hku, dai hku mu ai re ai. Ya ndai mahkawn nnan hpe bai shachyen mat wa ga nga yang gaw, anhte ni mahkawn hpe sakan 12 ram shawng madat hkam sha yu ga i. Ram lan hkrun lam ndai, du taw sai hkaw ra na, dai tau chye da hte, koi n mai ai, myu sha magam bungli. Gai, yungwi mahkawn hpe n law n la mi rai timung, sakan 12 ting lu madat la majaw, anhte myu sha ni gaw grai nan tan mat sai i, nyan hku tsun ga nga yang gaw, shi nan ma gara shara kaw ma mara shi ai, anhte ni shawng nnan lu madat ai rai nga ai. Ndai hku lu madat ai ngu gaw, shi hku nan ma myit mu myit hkut hte hpaw madat shangun na ahkang jaw ai majaw re ai. Ndai mahkawn a ga si lachyum ni gaw, madu myit hte tinang a n-gun atsam ni hpe ap nawng let tatut shang lawm taw nga ai, myu zaw ni a hkam sha lam hpe madung tawn let ka da ai mahkawn re ai. Ngai hku na madat ai shaloi, kaja na myit masin gaw grai nan hkra i, mahkawn ga si ni ngu di na, hkau tangpaw atu a nsen gaw ndai jahtum hkan e vibrate ni grai hkra ai, emotion expression grai hkrak ai, vibrate tone ni grai tsawm ai i, grai nan byawng lawm mat na zawn nga ai. Ngai chyawm ai gaw, npawt nhpang yawng madat ngut sai, grai nan ngawn ai mahkawn re ai, madat hkam la ging ai mahkawn re ai, ngu hpe shachyen dan mayu ai. Ndai mahkawn hpe gaw, Tu La galoi mung galaw taw nga ai, video type hku n re ai, marketing yu taw hku n re ai sha, ndai mahkawn hpe shi hku na, du wa na, average ta hkan e mara mat wa na re lam hpe ma chye na ai, shi a Facebook page hku na free mara mat wa ya na re ai. Dai yang gaw anhte ni yawng ni myit n-gun la let, tatut shang lawm taw ai ni hpe gun jaw ga ni tsun, ndai mahkawn hpe mung shalai ya, tinang kaja wa ndai mahkawn hpe ra ai, manu shadan ai, tan ai nga yang gaw, tsawra myit ni mai madun na matu ndai gaw, KB QR code mung sa da ya na re ai. Tinang shadu mayu ai ram, 1000 rai timung, 2000 rai timung, 10000 rai timung, mai ai. Myen gumhpraw hku mung mai sawn ai, Thai baht hku mung mai sawn ai. 1100 ngu ni i, Thai baht hku re yang gaw, grai na akyu rawng mat wa sai i, mahkawn galaw ni a matu. Ngu di na, langai mi tsun dan mayu gaw, shang wa ai, fund gumhpraw ni kaw na, daw jen mi hpe, ra ai shara maga de shalai mat wa na nga ma, na chye lu ai. Dai a majaw mung, ngai hku na ndai video hpe hkap la let ginlen ya mat wa re ai. Ndai video palawk ni hpe galaw ai ngai na yaw shada lam gaw, ndai hku mahkawn ni hpe shachyen shangun mayu ni gaw ngai kaw sa ap ai, ngu di na, ndai kaw na shanhte lu wa ai janghpraw ni hpe amyu sha ni hpang de ra sharam ga da i, shalai mat wa ya na hpe ra sharawng ai majaw, ndai hku video ni hpe hkap la let galaw ya taw re ai. Kaja na mung shanhte ni hku na mung shalai ya na re ngu ngai hku na kam ai hku re ai. Mahkawn nnan ni hpe ndau shabra mayu ai, amyu sha ni hpang de matut mahkai mayu ai, mahkri shawn mayu ai nga yang gaw, Dula gaw mai matut mahkai wa ai. Dula hku na ja gumhpraw prize masat ai lam n nga shi ai. Rai timung, Dula hku na mung ndai fund ngu hpaw da hku re ai. Fund ngu hte maren, ngai na tingkyang akyu gaw jai lang na hku n re sha, anhte a ra ai shara hkan e bai shadu mat wa na re ai. Ndai hku video palawk ni hpe galaw ai marang e, tsawra myit madun mayu nga yang mung, Dula na fund laksan kaw mung mai shang lawm ai, ndai teng shana dan mayu ai re ai. Ya na hkau dangbaw atu a n loi la ai lit nga dai mahkawn hpe du wa na aten hkan yang gaw, kabu gara hkap madat gun jaw la ga, anhte yungwi galaw ai ni hpe law law madi shadaw ya ga, jawm pawm ai re yang gaw, matut na hkawm sa na lam hta madi shadaw lu na lam re ai. Hkau dangbaw atu a n loi la ai lit nga yungwi mahkawn ningnan hpe kabu gara let madat na matu yawng ni a la nga ga, ngu di na, ndai video hpe ndai yang gaw jahkring ai law. Amyu sha ni yawng ni ngwi pyaw hkam kaja nga u ga, chyeju kaba sai.